अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík August 2025, aijjar hóbor óilde ziín Rohingya ókkol Mongdur uttore asé, farattún niyalai síañddi zulúm gorédde Mog bagiye, iínor babote aikkafor mari háidai nofari mori zargói de Rohingya ókkol ar Mog ókkol. Baade Mongdu thoónor mare Mog bagir torfóttun thésor bána loi zulúm gorí thiañ lodde iínor dá Mog terrorist uggúa Bangladecór BGB ye aijja mari félai de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagi asé, itará Arkanor mare basi asé de Rohingya iínore hon torika loiyóre hótom gorí faribó, iínor kucíc loiyóre din bodin Rohingya koum ziín Arkanot asé, itarar uore zulúm ottasari ókkol barái diye ar ARSAr tazzik lagai beca beci zulúm ottasari ókkol gorédde yíanor yó dahá zar. Goto hailla 15 tarík August 2025 or din binna 8 baze ziín Mog bagi ókkol asé, itará 40 zon foijjonto Mongdur uttore ziyán Puén Piu Cong fara asé, yíanor mari goliyóre gura fuain dud háde endilla Rohingyar fuain ókkolor dá beggílinore fañssúa family bos táke de, itará beggílinore niyalaiyóre endilla bilor roidor goromor mari dinbór síañddi aijje baade házi nofan Mog bagir torfóttun farathíyar mare ek gór baade ek gór, gór endilla saik goríyóre kessú nofaileyó endilla Rohingya hínore sára din duk diye farar bútore golai diyóre uggúa guru soronniya fua lof faiye bar íbare baijjati baijjati adá foronniya goríyóre dóri loigiyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Eha Puén Piu Cong ziyán niki fara asé, yíanottún ARSAr bána diyóre goto 5 mac foijjonto óiye de Rohingya ókkol farattún beggílinore niyalai diye. Héçe endilla ziín dhákor fara ókkol asé, híinor mare zaiyóre endilla mili zuliyóre honó dhilla goríyóre tará zindigi gorér. Héçe bútottún fañs family foijjonto Rohingya ekna guccí baade endilla farailla honó mikká zaga nofonor zoriya nizor farar mare aiyóre tákedde 2 mac foijjonto óiye. Aijja binna sóore Mog bagi 40 zon foijjonto aiyóre farare gír diyóre ARSA asé saik gora forer eén hoiyóre fura din niki fañs gór foijjonto asé, iínore baáre niyalai bilot tíya goráijje. Baade ek gór fise ek gór tará endilla saik goijje, indu sarang dóra, baade suitin saik goijje de, fothú ziín niki asé iín dóra, endilla goríyóre tará ekzon nogoríyóre saik goijje. Fañs family ziín asé itarar góttu niyalaiyóre endilla bilot mari wacca tiracca sára din goromor mare síañ diye ar gorom mare goliyóre tarár torfóttun ikká uikká saik goijje de goijje, góror cisbis ziín asé iínor yó sáf goríyóre leçer feçer gorí felaiyé ar báñgi suri felaiyé, soilot dá endilla lati mari mari meçi mare félai diyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar hítara binna 8 baze lotiyóre házinna 6 baze fan foijjonto tarár torfóttun saik goijje. Ar ítara ARSA tuwa forer buli hoi, ARSA nofaileyó tará honó dhilla niyóri giyé de beccót. Bilot mare uggúa guru soronniya fua guru soradde héçe Mog bagir torfóttun dekíyore endilla dóri beca beci mara dóra goijje. Mara dóra gorónor baade endilla ziín Mog bagi ókkol asé hítara Rohingya dongor ziyán gáñthi asé yíanor mare loigiyé goi. Baade héçe yó sátani mariyóre ar ebbar Rohingya dongottún ziyán niki Ngakúyar Nemmiya asé, yiánor mare loigiyé goi hoódde, yiánor yó hóbor faa giyé. Ehá ziín niki Mog bagi asé, itará de Ruáingga guru sorónna fua uáre baijja baijja loi giyé goi de íba Miyongtong farar uggúa Ruáingga, íbar farattún beggíle niyalai diyé, bafma yó nái de hísafe íbar bóinor fúañti Phoeñpio Cong mare ehón toitta tákile yó híbare súraibolla bóliyore onókkada rasta nofar buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Mog bagir larái Arkanor mare endilla goródde hálotor mare military torfóttun háre mikká bon gorí felaiyé, ham hozzo honó mikká nái endilla hálotor mare. Aikkafor ziín niki pablik ókkol asé, itará háiti loitiyóre beca beci duk far, becadi aiyé zettót hái dai nofarer endilla góci góci moronottún aró ekkuare moille gom óibo falla, eén hoiyóre nizoré nize mari félai húdkuci goríbolla kucíc gorédde yíanor yó héndilla zana za. Ehá, ziín niki Aikkaf asé, yían aijjó military kaunsilor átot, e zaga ín mare hamó nái, baade cis biso beca beci monga, baade háiti loiti beca beci tokolif ói giyé goi, ar tará femili só héndilla nizoré nize mari félaibolla buliyóre kucíc gorédde beca beci asé. Ar héndilla riport mutabek saádde óite gile héndilla maa bola hín hás gorí femili só, fura femiliye bic háiyore mori félai, mori zaibolla buliyóre duwá femili héndilla dahá giyé, ar ekzon ekzon alok alok héndilla tin zon foijjonto kula hale 14 zon foijjonto moribólla buliyóre kucíc goijjé dé héçe kessú moijjé, kessú dhaktarhánat, kessú ehón toitta gócedde yíanor yó zana giyé. Kiyólla hoilé hás goríyoré ítara din normal pablik asé, ítarar hálot endilla hoódde óite gile din IDP mara asé, ítarattún aró beci tokolif ókkol, tará loitti soitti beca beci muckilati hálot loi samna gorá foré. Ar hítararé WFP ttúno modot nogorédde hísafe, hítarattú honó ham nái de hísafe, endilla beca beci duk far. Hás goríyoré Ruáingga baf báiyain ziín niki endilla bidecót mare den tará faror hítara Mongdu mare, Radidongot, Budidongot, baade Aikkafot, Coktot, Arkanot zedún niki zaga ókkol ze onorá zeçé niki taalukat asé, eçé eçé farot dóite gile Allar waste Ruáingga koum zen tará niki háiti loiti duk far ítarar hañsé modot gorí zaiba buli añárar torfóttun acá gorír. Allar waste tarár hañsé ekkán modot goríyo na. Kiyólla hoilé añára endilla beca beci riport ókkol faiyí, Coktottún, baade Copio din niki asé, eçé yó kessú asé, baade Mimbiya din niki asé, eçé ziín oror fañr asé becadiya, iínor mare ítara oinno mikká yó zaibolla rasta nofar, ítara ehón Mog bagir zulumor tole, ar endilla hái dai nofaredde héçe yó Mog bagire thes diya foribo buli hoi, tará thes ókkol kok goredde, endilla yó hálot loi samna gora foredde yíanolla buliyóre, tarár hañsé zodi endilla nizor musolman bái hísafe endilla modot gorí farodde gile Allaye onoráre moronor baade kiyamotor din jazaye khair dibo. Hás gorí onorá yíanor uzu diyan diba buli acá gorí. Ehá, Mongdu thoónor mare ziín Ruáinggar duan ókkol asé, iínottún Mog bagiye thes tular diba niki ham asé, ibá beca beci barái de félaiye, fúañti fúañti ziín niki tarár zimmadar ókkol asé, ítara appuiyó thiañ tuliyóre Ruáingga koumor uore hódor baáre zulum ottacari ókkol gorér, ar códori duan dara di beggín asé de iínoré bon gorí félaibar mojbur gorédde yíanoré dahá zar. Ziín Mog bagi asé, ítara Mongdu thoónor ziín niki duainna ókkol asé, ítarar uore kanunor baáre héndilla beca beci thes ókkol tuler, baade ziín niki zulumkur ar zimmadari diyé de héndilla tará Mog bagir uorolla 100 thiañ tulle, tarálla 200 thiañ tuler, héndilla goronor zoriya ziín niki thoónor mare asé de ham gorí, códori gorí há de ítarattún beca beci tokolif zargói. Ehá, ziín niki pablik ókkol asé, hítara, ziín duan ókkol asé, iínoré héndilla wapes no zaiti Mog bagir torfóttun báñgi suriyóre tin borak goríyóre dui borak foijjonto loi zai giyé goi. Ar kimoti cis becadiya Mog bagiye añçai félaiye. Ehá, kiyólla hoilé ziín Mongdu mare larái óiye de thaimor mare Endilla harek zonoré farattú niyalai de félaiye, thonottu bair gorí diyé, kintu agottú ze niki mogodda Hindu zati asé de, itaráre farar maré wafes aitó diyé, itara zettót maré age aái faijje, Ruáingga ókkolor cisbis ziín niki asé, iínoré báñgi suri beggílinne hárai félaiye, Mog bagiré thiañ foicá diyoré. Baade 2 mac baade endilla Ruáingga ókkoloré aibólla ejazot diyé, éçe bútore aijja 4 mac óiye de kessú kessú aiyó no fare, ar kessú endilla Bangladecót zaiyé goi, itarar gór ziín niki asé, iínoré sáf goríyoré lut gorí, Moge baade endilla Mog bagiye ar Hindu ókkole loi giyé goi hoódde yiánor yó zana giyé, eha, de niki Arkanor maré hás goríyoré duandara ziín asé, iínottún thes tulér óile hókumotor torfóttún bosóror maré ekbar tulító de. Ehón zibá niki Mog bagi asé, itara bosóror maré dibar, 6 macor maré ekbar ekbar endilla thes ókkol tulér hoódde yiánor yó endilla hóbor faa giyé. Ar thes zibá diya foré hókumotoré yar age diya foittó de, endilla bosór furailé, ya bosóror agottún yáni ki aidde 6 macor muúntu agottú de féla foribó, endilla gorí gorí cóutin de féla foribó buli hoiyóre yó, hoódde yiánor yó zana giyé, eha fúañti fúañti endilla thes donor baade laisenor ziín niki sartifiket asé, iínoré loibolla, boucar ókkol loibolla, zimmadar ziín asé, itaráre aró 10,000 thiañ dóri alok goríyoré diya foribó buli hoiyóre yó, hoódde yiánor yó zana giyé, eha ziín niki endilla hárekka da cisbis bese de duan ziín niki asé, kunzun sain ziín niki asé, iínor maré 6 macót 1,50,000 thes Mog bagiré diya foré, dabar duan ziín asé, híinoré, híinottún 6 macor maré 1,50,000, ziín niki karunor cisbis bese de mal ókkol, híinottún ódode 1.5 lak thiañ 6 macót, ziín fanor duan gura gura asé, iínottún 6 macor maré 60,000 thiañ diya foré, mace 10,000. Baade ziín niki sul háçe de duan asé, iínottú udda 6 macót 60,000 thiañ diya foré. Baade ziín garir duan, baade saikel, gari, saikel, ziín niki hóngor de duan asé, iínottún 6 macor maré 1 lak thiañ, ziín niki endilla farnicaror duan asé, iínottún 1 lak thiañ mace. Baade endilla thayaror maré háwa bore de, háwa de de ziín niki pancar naçe de duan ókkol asé, iínottúno 6 macor maré 1 lak thiañ. Baade ziín niki garir malor samanor duan asé, iínottún 6 macor maré 2 lak thiañ. Baade ziín niki cúnar duan asé, iínottún 6 macor maré 2.5 lak thiañ foijjonto Mog bagir torfóttún thes diya foré. Héçe boucar dibar cómor ziín zimmadar asé, itaráre yó fottí barot 10,000, 10,000 alok goríyoré diya foré buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole Mongduttún DVR or maré hóbor zanai. Eha, ziín Mog bagi ókkol asé, itara Arkanor maré kobza gorónor baade Ruáingga koumor uore hókumot gorór buli hoi zulum ottasari ókkol hodor baáre gorí féler, ar aste aste suñí suñí Ruáingga koumoré sáf gorí hótom gorí féler de yiánor yó dahá zar. Ar hítarar bol diyoré ziín Bangladecor maré asé de Mog party ókkol asé, itarar loi mili zuliyoré de Bangladecor fara zaga asé de yiánor yó kobza goríbolla beca diya fara zaga ókkolor Marma, baade Samma, baade Murung, baade Mog zati ziín asé, itara átiyar dóijje de yiánoré dahá giyé, hás goríyoré ziín niki Bangladecor military asé de itarar torfóttún information fonor zoriya goto hailla binna hás goríyoré uggúa special operation uggúa solaiyé, zibá niki hás goríyoré Garitana area, ziyán niki Manisari upozila asé, Khagrasari district, yiánor maré uggúa operation solaiyé, zibá maré local sontorasi, zibár nam niki Ismail Hussein, ibáre alok goríyoré dóri faijjé, ar dóijje de héçe uggúa decór bútore banaiyé de átiyar odda 500 guli gula faiyé, ar híbare mari dáriyóre endilla malumat ókkol fonor baade ítar information mutabek ar uggúa operation ódode solaiyé, zibá maré ítara uggúa Marma ziín niki Mog zati asé, iínor leader commander ore military ziín niki asé, itarar torfóttún héndilla operation or maré, maronor maré kamiyab óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ehón ziín niki Bangladecor Khagrasari, ziyán niki Borma hotár maré Palintong buli hoiyóre hoó, yiánot ziín niki Bangladecor military ókkol asé, itarar torfóttún operation zibá niki Mog Liberation Party asé, iínor hélaf goijjé, iínor uggúa themmu, zibá niki hás goríyoré hínor zimmadari adai gorédde, zibár nam niki Kong Sing Yu Marma, 31 bosór, íte mara giyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá, zin military ókkol asé, ítarar boyan mutabek, zibá niki endilla Marma asé, híte tin talar uottún militaryr operation goittó zade dhair uzu guli salaiyé, guli salanor zoriya felai no fariyóre ítare zettót mare guli urusu salaiyé, baade endilla tin talar uottú fal maijjé de eçe foriyóre mori giyé goi. Ehón íbare toitta dabai ocúd gorér buli hoiyóre endilla zin niki Bangladecór military ókkol asé, ítarar torfóttun hoór. Ar íte beca beci dahaiti ókkol, hóraf kam ókkol goittó, ar híinore endilla militaryr torfóttun hóbor ókkol faiyóre híinore clearance operation cúru goijjé, ar híinore endilla kamiyabi lagatar faibolla, pablik ókkolor hañsé cánti foóñsaibolla buliyóre Bangladecór militaryr torfóttun operation ókkol lagatar solat táibo buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá, zin niki Bormar mare Rohingyar mamela honó hotá hól no, duniyar muúntu yó endilla ASEAN decóttun uggúa report zibá niki October, yani September macór mare conference óibo, ibár mare report foóñsa foribó de hísabe Rohingyar mamelar babote hás goríyoré Malaysiar torfóttun usón gorí uggúa peace mission buli hoiyóre Bormar mare de feçáibo hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar peace mission híbar zimmadar ókkol loiyóre Bangladecór zibá niki interim governmentor chief Professor Mister Muhammad Yunus, zibá niki Doctor Muhammad Yunus asé, ibá adda, zibá niki National Security Advisor, Rohingyar mamelar babote hás nomainda Doctor Khalilur Rahman hoóde ibá yó dol óiye. Ar híinor babote hás gorí Rohingyar mamelar babote mocora goríbolla, modot goríbolla Malaysia adda ar oinno ASEAN decór kessú member ókkol miliyóre Bormar mare uggúa peace processor mission loiyóre foóñsaibo aiyédde hafta ókkolor bútore. Ar híinor loiyóre hás gorí Bangladecór hókumotor zimmadar ókkoló dol óiye. Ehá kessú thaiyonta ókkol zin niki hom abadi ókkol asé, ítarar uore zulum ottacari ókkol gorédde híinor hélaf ham goríbolla buliyóre ar Bormar bútore cánti foida goríyoré noiya uggúa hókumot banaibólla endilla hodún mocora duniyar torfóttun modot goríbar rasta ókkolor babote aibó de hafta ókkolor bútore Malaysiar foreign minister, baade Indonesiar, Filipinor, Thailandor, endilla kessú ASEAN dec ókkolor zimmadar ókkol Bormar mare zaibo hoódde yíanor yó zana giyé. Ar híinot hás goríyoré Bangladecór kessú hókumotor zimmadar ókkol zaileyó inor nam luwaiya goríyoré rakí ASEANor endilla mocora doiya hísabe fúañti zaibo. Ar ASEAN dec hínor ziín niki zimmadar ókkol asé, ítara Rohingyar maamalar babote ehón Bormar torfóttun hondilla toiyari ókkol loiyé ar duniyar torfóttun goríbo de hínor mazé Bormaye hondilla juab dibo, inor kessú report ókkolor loiyóre duniyar muntu UN General Assembly mazé házir ói abas hínor yó tulíbolla ASEANe endilla uggúa ham gorédde yíanor yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.